Esta es la razón por la cual tu lavadora Whirlpool comienza en el centrifugado a saltar o a dar golpes. El daño es sencillo. Se le han gastado estas 3 pastillas. Y ahora vamos a reemplazarlas. Retira estos 2 tornillos y quita estos 2 seguros. Retira también el conector del switch de la puerta. Una vez liberado el gabinete, procedemos a retirarlo. Retiramos el dispensador del agua, el aro y el agitador. Soltamos esta tuerca hacia el lado izquierdo y retiramos la canasta. Cerramos la llave del agua y desconectamos la manguera. Desenganchamos el resorte trasero. Estos 2 pedacitos de plástico que se ven aquí son las patas de las pastillas. Con unos simples golpes, la pastilla se libera. En este punto hemos puesto la lavadora de costado para que sea más sencillo realizar esta labor. Estas son las 3 pastillas que vamos a reemplazar. Veamos cómo las podemos colocar. Ubícala en los 2 orificios y luego por la parte superior de la tina le hace fuerza para que la pastilla quede en su lugar. Repite el mismo procedimiento para cada una de las 3 pastillas. Con eso tu lavadora dejará de saltar. Para volver a armarla haz lo siguiente: coloca el poste impulsor, el tanque, la tuerca, el aro, el dispensador de agua, el aspa, el gabinete, los 2 muelles que aseguran el gabinete y los tornillos que aseguran el frontal. Si te ha gustado este video, por favor dale like y no olvides suscribirte.